Shalom, horas mahadita salutna. Tabukama parminggota ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Martangi yang nahomaita. Amin, mari debaita. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, para siroha jalana bonar, mau liate hudok kami, ala di pabisar ho tuhami, barita nauli, nam menundangi rohanami. Ay alani i, ubayin hutanda hami ho, dohot lomo ni roham. Dipangi do rohanami, neng maulahan lomo ni roham hami salileng di ngolwon. Jalan neng martua hami bahenonmu. Separ badai ma rohanami, marite-hite tondim. Jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap, dohot mangkotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai mului dongan namaku, hatap sapu arimi, mulago anani aku, sotung sapu arimi, sondang ni Tuhanmu, pai manang ajal muro, sotung lembar rohami, hatap sapu arimi, hatap ni tiki, hatap ni tiki, tunggu dang ulan mi, hatap sapu arimi.
Tahagio nauma sikat ni patik ni dibata. Ima sian Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahana dengan doa anggo au. Deseawan parmahana dengan nido hosana humopop aka biru-biruna. Rap menggido gogoma ita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulauna hombar tepatikmi. Amin. Tuhan jojodo marsak dongaki alana salah pambae naki ataku lakanak paru laki cora Soune mamba jut rohani dong aku pe pikiran hatana hurang ture seora Tato potima dosata dijoloni debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Pargugo na sohatu dosan, pardengan bahasa doho, jala ro disaleleng dileleng na do asini roham. Saya marpa puati maroham di hajaton nami, jala saya unang be ingot aka dosa nami. Ai jojot dohami mardosa maradoponho. Jalat jojot dohu sungguli hami rimasmu, mari tesian panglasion nami di hatam. Ale Tuhan coba. Saya unang paingot-ingot panglasion nami, unang alang asini roham. Saya urupi mahami, oh ale Tuhan debata hatuau nami, paluahami. Jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Songonon do hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho au maritesian aka dosam, jalan nunga dilojai ho au maritesian aka hajatonmu. Au tutu, au sandiri manelesai aka pangolasim alani hadirokku, jaladang bekuhi paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabegema atani debata nagabe turpuk manang epistel dari minggon ima naniat sian Markus onom ayat 30 1 ayat 24 songonon mana tersurat disi dungi marpunguma aka aposteli tujolo ni Yesus di paboa matu ibana sasudena niula jalana diajorhon nasida gabe didok ibana matu nasida sumurut mahamu tukana suhian pau sahon sautik ai torob do halak marlaho rotu nasida gari mangan gari sosa di hari dungi bohratma nasida marparau
sumurut tu inganan nasuhi. Jadi tohrop do marnida, jalamananda nasida nabor hati. Gebesian darat ma, marlo jong nasida, sian salut akahutai, pajolohon tusi. Asari natar darat Yesus, di idama punguan naboloni. Gebe asi marohan ami dan nasida, ai songon biru-biru nasida, naso marparmahan. Gabe godang ma di podahon tu nasida. Ima saatna. Martua doakan atau mangon hatani di bata, jalan na upeoksa. Amin.
Mondang na tiuri boan mahalani Tuhani sayuro pinampogos na mardangoli asaro tu Jesus Tuhan tai say patupamai alani Tuhani so makirim malos na Tuhan di batana marni danani ulami mananadong parbueni. Taha tidak kon ma haposeo tahi, songona hinda tinak kon hidongata saporseaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama paruguna satu dosan, na tumo palahangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, ima nati di bonisi Maria, nagabe-gabian sionton di porbadia, andoran sauluhan. Ido tuhata natumana berni di pangis latus. Nama te terpaja leibana di aupina silang, na tua na toru dunitano. Na mulak mangulu dari patuluhon, namanai tu surgo, laudu siamun de bata Jehovah, amanai pagogo nasratu dosanya. Disima ibana pai mangoksogo tanoon, mau mihalak na mangulu dohok namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau pania, lakisten akan nabadia, doho dia saling di dosa, doho dia tai namando. Mulak mengulu sogot daging ni halak nang mate, doho dia maluan na salah sudah. Amin.
Selamat pagi bagi kita semua. Marilah kita mendengar warta jemaat yang ada pada minggu ini. Nama minggu ini adalah minggu ke-8 Dum Trinitatis. Topiknya adalah Jehovah Marmahani Bangsona, dalam bahasa Indonesia yang berarti Tuhan mengembalakan umatnya. Selanjutnya persembahan minggu Dum Trinitatis minggu 21 Juli ini, ibadah pukul 7, pukul 10, pukul setengah 5 sore kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana program dan anggaran 2024. Selanjutnya Tona Sinode HKBP 18 Jabar Teng Die. Pada minggu ini setelah pembacaan warta jemaat akan dibacakan Tona Sinode HKBP Distrik Jabar Teng Die yang telah dilaksanakan Senin sampai Selasa 15 dan 16 Juli yang lalu. Sehubungan dengan adanya penyempurnaan rangka frame Videotron gereja, maka untuk minggu ini Videotron belum bisa dipergunakan. Kita berharap Videotron kembali digunakan pada hari Minggu 28 Juli 2024 sudah terpasang dan berfungsi kembali. Mulai hari ini Minggu 21 Juli sekolah minggu akan melakukan pemisahan ibadah menjadi 2 kelompok, yaitu kelompok Batita 0 sampai 6 SD atau sampai 11 tahun dan kelompok kelas 1 sampai 3 SMP 12 sampai 15 tahun. Pada Festival Paduan Suara Perempuan HKBP 18 Jabar Teng Die yang dilaksanakan pada hari Sabtu 13 Juli bertempat di Aula Universitas Maranatha, tim Festival Paduan Suara Perempuan HKBP Bandung Reformanda berhasil mendapat juara harapan 1. Penyerahan piala juara harapan 1 ke Huria akan dilaksanakan pada hari ini Minggu 21 Juli sebelum ibadah tadi pagi ya, jam 7.30 WIB. Penyerahan, laporan pertanggungjawaban dan pembubaran tim Paduan Suara Perempuan HKBP Reformanda akan dilaksanakan pada hari Senin 22 Juli pukul 15 WIB. Hari Minggu hari ini PSW Abigail akan melakukan kunjungan gerejawi ke Gereja Kristen Pasundan Awiligar Jalan Awiligar nomor 55 Bandung. Sedangkan PS Rut tanggal 28 Juli akan melakukan kunjungan gerejawi ke HKBP Malang Resort Malang. Selanjutnya hari ini Seksi Zending melaksanakan penjualan buku dengan judul Unconditional Love yang ditulis oleh Pendeta Marieta Simanjunta seharga 89.000. Buku dapat dibeli oleh jemaat setelah selesai ibadah pukul 7.30 dan pukul 10 WIB. Akan disediakan stand atau meja khusus untuk penjualan buku tersebut. Selanjutnya ucapan selamat ulang tahun. Kami harap barangkali ada yang berulang tahun hari ini yang tertera pada warta jemaat. Kami mohon untuk berdiri. Silakan berdiri Inang. Oh, ya ada ulang tahun. Para hladu dan jemaat HKBP Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 15 sampai 21 Juli. Firman Tuhan untuk berulang tahun tertulis pada Amsal 4 ayat 10 yang berbunyi, "Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak." Dalam bahasa Batak, "Saya tangihon ale anaha, jala jakkonma aka hataki, asa tambah diho aka tahun ni ngolum." Terima kasih Inang, silakan duduk kembali. Selanjutnya kita mendengar keuangan yang dapat kita terima pada minggu ini berjumlah 16.048.008 rupiah, sedangkan untuk huria
Rp5.846.300, sedangkan untuk sentralisasi Rp8.166.400, dan untuk pembangunan Rp2.035.308. Selanjutnya kita akan mendengar tona sinode dari Amang Preses yang diadakan pada tanggal 15 sampai 16 Juli 2024. Tamado tapasahat puji-pujian doa hamuliaton ni rohata tu Tuhan Yesus ni huriai na mandongani jalama masu-masu akka sinodestan HKBP Distrik 18 Jabar Tengde naung boy mardalan mamuka sian hari Senin saat Selasa tanggal 15 sampai 16 2024 nani has huton HKBP Resort Bandung Barat. Sinode Distrik naung tapatupa marhadomuan tu pangaradeota tu Sinode Godang HKBP 2024 di Seminarium Sipaholon. Ia na parsidohot tu Sinode periode HKBP 18 Jabar Tengde 91 halak. Ima perangkat distrik, sude ruas majelis pekerja sinode, sude majelis pekerja sinode distrik, sude pendeta resort, sude utusan sinode Godang sian Ganup resort, sahala sian situa Ganup resort, sahala utusan ruas ni Huria Ganup resort, sahala sian diakones sa distrik, sahalak utusan sian Bible Fro sa distrik, ketua dohot sekretaris persekutuan perempuan distrik, ketua dohot sekretaris persekutuan Napo Subulung distrik, sian distrik HKBP 18 Jabar Tengde. Hombar tu orientasi pelayanan HKBP tahun 2024 ima okumine inklusif Sinode Distrik na niuluhon preses dohot majelis persidangan di bagasan tema alai paimba rohamuma dirimuna di bagasan ton di ni rohamuna. Efesus 4 ayat 20 tolu. Dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot parsauran ni tondi HKBP paimba ruhon padan parange hasomalan dohot hatauwon ni ruas pangulanang institusina lau patuluson ulaon panjowon ni debata. Di bagasan parsitutuon dohot hasadaon marhite pandonganion ni hata ni debata dohot panduan aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton akka sinodestan mangulohon ulahon mamilit tolu hala calon preses tu Sinode Godang. Hasil terlampir 2 hala majelis pekerja sinode sian sada hala unsur pendeta, sada hala unsur sian sintua badan audit, majelis pekerja Sinode Distrik, onom hala sian pandita, dohot hala sian sintua HKBP Distrik 18 Tengde periode 2024-2028, dohot panitia Sinode Godang sada halak sian pandita, dohot sada halak sian non pandita peserta Sinode Godang sian HKBP Jabar Tengde. Sinode periode Distrik 18 Jabar Tengde di paujung marite ibadah dohot manjalo ulan nabadia. Maulat yamatu hatta asaboi dengan madalan sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tengde. Songonima tona upasat hami tuhata Yesus Kristus na mama suhuriana dohot aka pakubasion di Ganup Huria HKBP Distrik 18 Jabar Tengde. Bandung 16 Juli preses tabe dohot tangyang siang presas HKBP Jabar Tengde amang pendeta pahala Sitorus. Calon preses terpilih sada pendeta Hasian BM Simamora Purba HKBP sian HKBP Resort Cimahi. 2 pendeta Soalon Siregar sian HKBP Resort Bandung Timur. Tolu pendeta Johnson Aritonang
Sian HKBP Resort Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Anggota MPS periode 2004-2028. Sada unsur Pandita Pendeta Patuan Hotman Simatupang Sian HKBP Resort Semarang. 2. Unsur Sintua TM Napitupulu SH Sian HKBP Resort Bandung Timur. Selanjutnya anggota MPSD periode 2024-2028. Sada Pendeta Ritar Nababan Sian Resort Cikampek. 2. Pendeta Albenar Silaen Sian HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Tolu Pendeta Alex Chandra Sitorus Sian Resort Bethesda Bale Endah. 4. Pendeta Bernard Panggabean Sian HKBP Resort Yogyakarta. 5. Pendeta Agus Sidauruk Sian HKBP Solo. 6. Pendeta John Ricardo Siregar Sian HKBP Resort Pekalongan. 7. Sintua Insinyur Manurung Sian HKBP Resort Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. 8. Sintua Togap Hutasuwit Sian Resort Bandung Barat. 9. Sintua Simanjunta Sian Resort Jawa Tengah. 10. Sintua G Lumban Tubing Sian Resort Cilacap. Selanjutnya Badan Audit periode 2004-2028. Sada Sintua M Napitupulu Sian HKBP Resort Bandung Timur. Sintua Insinyur Apul P Simorangkir Sian HKBP Resort Semarang. Tolu Ridwan Manurung Sian HKBP Resort Solo. Selanjutnya Panitia Pemilihan Sinode Godang. Sada Pendeta Alex Chandra Sitorus Sian Resort Bethesda Bale Endah. 2. Sintua Anggiat Mani Sian HKBP Resort Solo. Demikianlah tonani Sian Amang Pereses. Sekian Horas Maita. Tuhan Yesus sifat mahan, au biru nado, Yesus kok di horohaku, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho. Saihu tonoku ho, Yesus kok di horohaku, saihu tonoku ho. Jupang masa sori mago tumpang apul hogogo, ia bogas mihuida saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, ia bogas mihuida saihu tonoku ho. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akka hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Shalom madihita salutna. Kurian itu hatta masuk mahita tu minggu pawaluhon dung trinitatis hatani tu hatta si patu begiota ima sia buku ni parurang Jeremia bidu 20 tolu mamuka maisian ayat sada sahak rudi onom ta payutihut ma di bagasan rohat taganu. Marjia maparmahan akka na mangago dohok pasirako biru-biru nahu parmahani ni na Jahoba di bahani botiha tani Jahoba di batani Israel dopak parmahan akan marmahan bangsoku nunga di paserak hamu pungaku jala diojar hamu jaladang di mata-matahon hamu nasida idama lulu honokku batu hamu hina jahat ni pabahena muna nina Jahoba jala papungokku ma pasi-pasi ni pungakisian salhut luat haab bolongan nasidai jala aduokku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorok mabue nasida jala patidangokku tu nasida parmahan akana marmahan nasida asa unang beta huton nasida manang tarsonggot jaladang mago nanggo sada nina Jahoba idama narodo akka arisugot nina Jahoba patidangokku ma di sidaut sada tubur natigor nabakit raja jala napistar jala hajong jokonon nama uhum dohot hati goran di tanoi dia ka arina dapota tua majuda jala Israel marsonang-sonang di inganana jala odo guarna dohonon ni halak Jahoba parpitorata ido nang sahatna. Hurian itu hatta na holongan di bagasan Yesus Kristus dina masuk kita kamang tu minggu pawaluhon dung trinitatis songon tema debata marmahani bangsona totu takas dua kabang bohado pamotoion di posni rohatta songon halak Kristen saha tutikion di nama dalani ari-ari ni nguluta totu takas do debata akamanginang marmahani nguluta madongani hita ala buasa dohulutta mamang inang di panedya ngomuna ima debata namarhuaso namanopa langit doho tanoon rudi isina ido marmahani hita atong daso tagamon las roham amang dakso tagamon las roham inang dakso tagamon las ni roha ni hita nang idon na taida nang di pesalmen 20 tului Jahoba si parmahanaw dak tagamon huranganaw di patongo doaw tu japalan akana lomak ditugu-tugu duau tu aek natio takasdo akamang sa nang dimingguta sadarion bohado debata na marmahani na madongani hita di bagasan nanguluta atong ahadon waing ulaw ni parmahan mabain rasa pasti songon nakaningan di pesalmen 20 tolu bagaimana domba membutuhkan rasa kepastian ido natakas rasa kepastian dua kamang inang di nguluta na di bata di bagasan Yesus Kristus na marmahani nguluta takas doi bohado di nguluta jasmani bohado secara partodion na paduahon ado ulaw ni parbahan memberi rasa aman, merasa senang akan napinarmahana di tugu-tugu hita di bagasan las di roha las idonang ditupukon laos ta perbandikon nakaningan tu psalmen 20 ayat sada saat rudi onom laos idonang akamang inang bohadu tutu panurirangon bagaimana Tuhan mau menggembalakan bangsanya yang pada 40 tahun kita tahu bagaimana Raja
Yosia dalam kebenarannya, tetapi Raja Yoahas, Yoyakin, Sedekia, mereka tidak benar di mata Tuhan. Manudali debata nasida dan gabe parmahan namar mahani juda nasida nang di hati hai alanido gabero jia gabero akka panurirang pergagap di tonga-tonga ni bangsoi ido banai dok nakaningan asa nasinuru di mata di dok bohado asa marjiama celakalah asa nani dokda Allah yang mengutus syarak panurirang ni debata nama katahon hata ni debata marjiama celakama ima siumon taringot tu parmahan ni bangsoi yang tidak menunjukkan bagaimana kritik dari Yeremia terhadap para gembala, terhadap para pemimpin ketika itu tidak lagi seyogiannya bagaimana mereka sebagai pemimpin, sebagai gembala di tengah-tengah masyarakat Yehuda pada ketika itu. Nungagabe objek be nang akka napi narmahana, nungagabe nang menghalalkan segala cara be di penindasan, di ketidakadilan di tengah-tengah ni Juda. Iman ni bain ni akka parmahan, akka pertugi ni bangsoi di hati hai alanido di bering tuhata doi di hasiton ni bangsoi las ido kritik sosial ni si Jeremia bohado tutu asa takas nang para gembala namar mahani melakukan tanggung jawab, bukan hanya menikmati kepimpinannya, bukan hanya menikmati kuasanya, bukan hanya menikmati jabatannya. Alai bohado doh nasida didok celakalah para gembala membiarkan kambing domba yang berserakan. Marjia manasida napas rakon akka biru-biru ni debata atong dang di luas debata akka manginang buhado tutu partugi parmani di bering debatado di juru nang panurang Jeremia asa takas musena di bereng asa unang gabe mangsa ni predator nang akka napi narmahana asa dilehon perlindungan perawatan tu akka napi narmahana itakas alanido ikon nang hona manasida di hukuman nasihat Jahuba takas gabe tu Babel idok panu pergagap 2 tahun doamu alai ro nang akana po sini tuhata iko sado nang tupi 70 tahun hamuna iko masikor di uhuman ni debata molo sai di pasipal sipal hamudope molo dia boloko kamudope nang akka bangsokku na torop mabue yang sudah banyak di tengah-tengah kehidupan bangsa Juda. Alani dang di halo mohon debata disi Allah bertindak Bapak Ibu Saudara di tengah-tengah keterpurukan bangsa itu mengatakan Tuhan yang peduli, Tuhan yang iba, Tuhan yang tidak membiarkan para gembalaannya terseret, tercerai-berai, bahkan hilang dari komunitas, dari persekutuan-persekutuan di Juda. Ima lasni roha ni tuhatai akamang dang marjea hape dang dipaluas akka napi narmahanai alai satok tutu dapat ancaman nasida ala sotakas ikom masuk ma ni rajaan ni Babel nasida ala nunga dang takasbe ketidakstabilan ni politik doh keagamaan narapuh religius yang sangat jauh yang diharapkan oleh Tuhan dalam peribadahan mereka sudah menyembah para berhala di soma buhadu tutu para imam
para raja yang menyimpang dari jalan Tuhan akhirnya menjadikan penderitaan, ketidakadilan di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah orang yang beriman. Atong di sido di jo panurirang Jeremia ditiki nang diharajaun ni Raja Yosia yang benar di tahun 640-609 sebelum Masehi. Dia bat paonopon takas menyampaikan bagaimana suara kebenaran Allah kepada bangsa itu. Mulu terbaik dopena, bisa terbaik dopena, sempat tidak jatuh kepada kejatuhan Yerusalem. Disinilah Bapak Ibu bagaimana Yeremia yang terkenal, pribadi yang lantang, pribadi yang menentang ketidakadilan, juga penyembahan berhala memperingatkan bangsa itu sendiri. Atong ido na dipasahat di bata marhiti Jeremia, ido na dipasahat tuhata tuhita akamang inang Jesus Kristus gabe parmahan bulun nang dihita di tonga-tonga ni nang muluta. Atong buhado nang di bata marhiti nang dipaluas hami, dipaluas nang parhaluta nang hita songon ama inape marmahani nang aka keluarga. Takas dui buhado ama, buhado padita, buhado nang aka situa bibel fro guru yang gabi marmahani di tonga-tonga ni sadok hakabipe mabuan ngului tuha nguluan tuha totongan sisa liling ni lilingna buhati hakamang budo dang rati anggo dak kadame tua dang berak dang mungkin bedo hono niaka idungun adang rasanya mak kami mulu disoko opung ni sianui, itu tidak akan mungkin. Tetapi kalau ada istri yang mengatakan kami tidak nyaman bersama anak-anak ketika kamu di sini papi da barang minuto biate mulu so nyama be pardi huta di tengah-tengah ni bagas nado yanakon, itu harus ditinjau ulang bagaimana siapa yang salah dalam menentukan penggembalaan parmahanion di tengah-tengah ni bagas imara na tahol sohon akamaginang di tengah-tengah ni bangsa do negara to buhado tutu. Apakah keakuan pemerintah itu, apakah hanya jabatan mereka, apakah kuasa mereka yang menentukan, atau tidak melihat bagaimana ketidakadilan, kesemarataan, kesejahteraan di bangsoi nian alanido songon padohan ni nang tuhat tauma buhado tutu suatu marjea celakalah para pemimpin so dapat so nasida di tonga-tonga ni nang ngulu di nasida ala jahubado parpitorata. Tuhan menjadi keadilan kebenaran atas semuanya itu. Atong nuaing dakulan di hamibe akamanginang di parmani buhado nuaing hita marmahan di tonga-tonga ni akabagasta songon ama hita songon ina terlumubira di situasi kondisi ni nahatop zaman namu bauba. Jadi ba tuaka keluarga ni hami nama anggua kadilension ngasal pubi hawa kamanginang seniate marmahani zaman sekarang untuk anak-anak sangat sulit banget. Aku yang mengandang minum tuati masih ajar Allah mangan Allah iya bereng matudung saja teh. Aduh ininya makanan ini HP ngaluja akai nata paredo itu mudum itu bopo pipi. Aduh sifatnya anak-anak sekarang bapak mama harus mengerti kami dong. Egebi hamido mengerti anak-anak konwaing, itulah keterbalikan zaman itu akamanginang. Jadi memang marmahani anak-anakku sekarang mau menggembalai anak sekarang harus penuh dengan kekhususan pendampingan yang khusus bagi mereka. Ini buharuna yang kecongkakan manang na zaman milenial pi di zaman Z pi na dikunai buharuna yang akanak kunwaingon. Jadi itulah sangat kehati-hatian kita termubirah bagaimana dengan penggilasan zaman
Tarumubi akka narkoba, dot akka tawuran, dot akka nasing bisa menggerogoti kehidupan anak-anak muda, para remaja sekarang di somara akka manginang buhado fungsi ni hita na toras ng upung. Jadi ubir don waing oti ate molak boto ubir do ti pahoputu upung ate. Anay mo noon lagay juba paningon ay pahopu damay inna dum siate. Memang iba doang makapungun ate. Pahopu damay inna dum si. Ay di don waing. Ay gutu hamil beruon bay dotong ala yanak kuda ba ala buru da ba. Jadi budu iba sona horas keras untuk melakukan sesuatu etika. Jadi itulah amanginang dalam kebalikan yang kita lihat. Jadi yang diboto na swadong ate, yang kuibihan binoto do na swadong dia mong niba do inong niba. Julo song na nisu dorohana. Kalau sekarang bayar kuliah ini, besok kami bayar buku, kami ini bayar ini. Seakan-akan di zaman non nunga susu behepengi di lamangariate. Itulah zaman sekarang. Tetapi bagaimana marmahani anak pun sekarang, itulah fungsi kita amang inang di tengah-tengah keluarga, lepas keluarga yang tingkat pengetahuan mereka, tingkat keberadaban mereka, tingkat juga bagaimana etika moral mereka. Alani basotung diagudi banasida, sotung gabi marjian nasida bahwa hamahita laho marmahani akka sudut nau poso di tengah-tengah ni nanguluta di partikianon. Jangan sempat satu hari pun amang inang bagaimana kita menggembalakan marmahani akka sudut para remaja anak kita di zaman, di era digitalisasi sekarang ini, di perkembangan teknologi yang begitu cepat. Mari Bapak Ibu di dalam doa dan firman Tuhan, persekutuan di gereja mari kita buat mereka supaya dengan perkembangan zaman, dengan rayuan iblis dia akan menggerogoti doh nama bay marjia nasida di partikianon takasmara tabuani di tangyang ta soso nang si paingot ira idok bamolo natoras bodo marmahani buido manubuho buido pagudakon sa tusia sa pulusia dayanak konate alay saunari zaman interbalik tabo todo na masa na di Jonggol na di Jawa Barat aduh miris aduh anakku na di Badungon 3 anakku mati obat hari tu 5 hari ay dia do ngay tubuh now ngay pas sekolah now bay na meru nama ngulu nati dibiarkan 4 hari 5 hari ditelepon oleh gereja GPB supaya untuk melaksanakan perjamuan kudus. Ternyata dia disambut oleh anak kon lau tu si GPB asa disuruh do asa do ma tuan dan nyonya untuk mengikuti perjamuan kudus, tetapi sudah aroma yang bau dari rumah di Jonggol di Jawa Barat. Aduh betapa mirisnya tiap kamanginang. Idi dun wae ngerasa pedulu dia nakon. Idu nakoni molo natoras bui marmahani, bui pas sekolahon. Hapi ya nakon dan bui marmahani ketika ujur, ketika usia sudah senja. Jadi yang nakon nawau nate rotu kuburan. Ini enggak malukah? Enggak adakah rasa penyesalan sebagai anak di tengah-tengah sebuah keluarga Kristen musibah agak mang. Jadi umara Muhammad itu untuk kita juga para yang muda. Bagaimana ketika orang tua itu udah ujur, udah senja. Ala na metua do hita sogot, jadi di puna poso do na ngati akamanginang akalan siya. Dan metua kana poso daong, tita do eksis na siya, gag do harwa torusate. Jadi nasoi pikir, dan metua sogot tamin waing daong. Tidak ada begitu rasa mereka. Saya ingat do nanti kami eksis, tenaga kami tetap prima di tengah-tengah kehidupan ini. Imara na sonia tusan nasida. Tapi tajalo do selamat panjang umur. Saya gajang umurmu, itu saya tapangido. Gabelan siama di tengah-tengah ni ngulut tak kayak dipangido. Pajepek matuhan nguru nami. Itulah bentuk bagaimana
parmahanion, marmahani itulah bentuk sudi piralate si Indonesia mengetahui itu. Di tengah-tengah bangsa ini ada rupanya masih anak 3 laki-laki membiarkan. Tapi jago 24 menit Herdi, ibu itu bintang radio di zaman di era 80-an. Wow, jadi imate alaima tabireng buah do marmahani. Itulah bentuk bagaimana kita marmahani natoras saat tu sinakaning hubir kami perenungan tu jami tahun akamanginang. Itulah menjadi menggugah merenung bagi kita para yang muda, para anak kami remaja pemuda yang ikut di dalam kebaktian ini, bagaimana menghargai, bagaimana juga menggembalakan marmahani natoras di nguluna, di jasmani, di partodiona ketika sudah ujur, ketika dia sudah tua di tengah-tengah kehidupannya. Atong margugo mahita akamang inang taluas ma Yesus Kristusi marmahani ngulum amang inang doh na poso asa hatana imagabe ngulu doh hanguluan nang dihita marmahani hita Jahuba si parman hita Tuhan marmahani bangsona huriana ruasna atong taluasma akamang inang Yesus Kristus marmahani totong marhiti hatana marhiti panugunuguna tuha sonangat do di parade tuha nguluan tuha totongon sisa liling nililing na do di parade tuhata marhiti Yesus Kristus nama lehon parmanion nuaing sugut rudi sa liling nililing na. Amin martang yang may Tuhan mau lihat maruhan nami parmahan na dinggan doho di bagasan Yesus Kristus atong dang di halo moroham tujuda marserak tercebrai aka juda di solo Tuhan nang marhite si Jeremia di Raja Yosia na burju Tuhan alai di opat raja mau terbain na sida mabain nang di haduduma di kesejahteraan alai balik sa ketidakadilan dohot mabain hacit penderitaan ni bangsoi ikut taruhum alai hojahuba marhite panurirang Jeremia ditogi hokopa pungomu akana marselaki hojahuba gabi parpitoran tuhasonangan tuhanguluan di paradiho diakana olo parmahan yomu alai Tuhan atau nunga ujalo hami Yesus Kristus parmahabulun di guru nami atong huluas sami ma Yesus Kristus parmahan namarmahani nguru nami laos imahami Tuhan gabi parmahan di tunga-tungan huriam nang akapalado parmahan manang akamanami inanami di tunga-tungan ni bagasna talumubi di keluarga kecil na poso Tuhan iko lamriko di parmahanion pendampingan di masa kini di era digital di era teknologi Tuhan iko lamanat hami tutu di parsituto nami marmahani nasida unang di agudeba unang di sorodiba nasida unang di paswasesihun ngulu haporso onna harima jaon na Tuhan alani partikian na hatop muba-uba paluas sami Tuhan marhiti to di parbadia asa gabi parmahan akan nadinggan nauli hami Tuhan di tonga-tonga ni nang akan akonay mauliate ma Tuhan mauliate ma rohanami marhiti nang hatami songuni mahami nang tunatoras nami songuni niyan nang akayanakon sudut na poso akka keluarga tong marmahani laho mangar koton ngulu niaka nama tua akalansia Tuhan di tonga-tonga ni keluarga Tuhan mau lihat rohanami songuni mahua kami bangsa ni karena Tuhan homa marmahani gabi partugi na burju na sida Tuhan namar mahani bangso dohot negara nami Tuhan song diaka ekologi na bui Tuhan atop mbauba bui na so bersahabat atong luas kami nang sudi menjagahon diaka ekologi nang di suasana alam di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan buat kami akamanami na nami Tuhan
di nasodapotan palumian sian ruas ni huriam humang do hami Tuhan leo mentikina diarina dio basna di tahun na Tuhan dia kapara bingon dia kapar bue ni bortian di tikina di lasni rohana sida Tuhan buat kami anak nami Timoti si bulu Tuhan asalam takas di komunikasi di pakaton di bana Tuhan tuak katiki naron Tuhan buat kami ma akka amanami nanami ima inang Evelyn Panjaitan amang Cihu Tajulu di Bagas Nasida, amang MC Haan di pemulihan di Bagas Nasida, nyonya RS si Hombing Buru Pasar Ribu di Bagas Nasida, amang El Huta Soit di Bagas Nasida, amang Ridwan Samosir di Rumah Sakit Hermina Pastor, amang Julian Daniel Tobing, amang Erdolo Saribu, inang nyonya S Sinaga Buru Tabba, inang nyonya Siturus Buru Tabun, amang Ehu Tagalong, nyonya Erta Pubulon, Boru Samosir, amang M Simbolon, amang Depa Jahitan, amang Amanulang, amang Situa KM Panggabean, amang Situa El Purba, inang nyonya Situa Erpa Jahitan Burstopul, inang nyonya Huta Barat Burstregar, inang nyonya Sitorus Buru Sirait, inang amang Situa RT Panggabean, inang nyonya Situa Hasinaga Boru Siburian, dia kelemahan tubuh nasida Tuhan, dia kahagalion ni pamatang uju hami mahwali Yesus Kristus gabi tabit agung di tengah-tengah nasida jama Tuhan surduk ko tangamu naguk pas-pasu namar mulia mangalabohi pamalupon di proses pemulihan nasida yakin do hami Tuhan disaluin rap majuhok kami di tengah-tengah ni huriam hake Bandung reforman daun Tuhan songonima dia kaudaun nya manami nanami Tuhan namar ragam di huriamon totong maho nama masu-masu saluna gabi habauran ni pasu-pasu di tengah-tengah ni akan nguruna sida nang dia akan meme Tuhan ibu rumah gudang dia akan namar sekolah tabamu habis suhon dia akan nak kuliah Tuhan asalam jamuk nasida boy menyelesaikan dia akan studi tuaka tiki naro Tuhan sonima nang dia akan nahurangan dia kana hati Tuhan adangol totong maho dia ka ruas ni huria di dia penasida Tuhan mamulus totong maho marmahani marmudu nang ngulu nasida Tuhan mau lihat marohanami bui nang di seksi parupuan ni huriam tarbai nasida Tuhan di juara harapan 1 mau lihat totong rohanami bui mendapat sada anugerah marhite dia ka ketelatenan dia kalas ni rohana sida Tuhan kena salpu saat itu mau lihat ma rohanami ni denggan ni basam Tuhan mangido hami urasi hami sian akadusa pasonami asalam talup hami majalo hasit tongan ni barita nauli doh nang habaoran ni pahasu pasum hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan tahu maredehita laus tapung pidata. Tuhan naman hami, togu hami ruasmo. Tuhan Yesus si palua parmahani ruasmo Tuhan Yesus si parmahani ruasmo Tuhan parmahan haposan dongan sumurungi sai pada pangujunan togu manalilui Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasmi Tuhan Yesus si parma
muhami sian haramu nonon Tuhan Yesus si palua hona puna hamion Tuhan Yesus si palua hona puna hamion Tuhan namarmahan hami togu hami ruasmon lehon damemi di hami akan nahinong komon Tuhan Yesus si palua parmahani ruasmon Tuhan Yesus si parmahan di ruasmon Tuhan parmahan haposan dongan nasumurungi sai pada pangujunan togu manolilui Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasmi Tuhan Yesus si parmahan pasu-pasu ruasmi Tatangyak kumapiliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni salhut si lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupa saat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na husus di julung pasu-pasu mai jalaramuti asa hupar hasia kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang nisi lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dileoni toliro di pamataku Hosado gogoke rode saluhut artaku upasaha di Tuhan nasun satoku Aliaman amin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togihon, tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna arajaon doda gogon rodi hasangapon sale
pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Tuhan Yesus si parman, au biru nado, Yesus gok di horahaku, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, Yesus gok di horahaku, saihu tonoku ho. Jupa masa sori mago tung pangapul hogogo, ia bogas mihuida saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, ia bogas mi